ko buhereza no korekwa okuruka warahangisha itowa mwiguru tuhimbire kanisa eya Yesu niwe matsiko abatandikire weza mwino korekwa ekatandikwe biri kumi okwa kabiri enkumi biri abiri nebiri yabare kwesu mbabazi okutunga ekiteekateko ekanisa ya Yesu niwe matsiko ekatanduka Yesu niwe matsiko bambe mwebare okutandika obuhereza mututambire niwebare abatandikire muburire njeri Uganda n'ensi yona Yesu niwe matsiko bambe mwebare okutandika obuhereza mututambire niwebare abatandikire muburire njeri Uganda n'ensi yona Twarosima kuhanga abahereza abeheire yo kuhereza ndowesigwa ababebe mbeire Pastor Pastor Ronadi obeire mwesigwa Vice Pastor Ninabasa Charite omuhandiki ne Pamela aina mugisha ombichi wabo ninyakatokereni Reverend Padematemba no muhabuzi Reverend Rutajutana nawe no muhabuzi Pastor Komujuni Aneti nawe no muhabuzi Admini ne Pastor Kakor Esawo Yos Pastor ne Pastor Joram Atwine Mobilizan Safura Kine Mbabazi Chief Programmer Nika Jesus Kovia Vice Programmer Nishaya Amanya Choir Leader Nibabazi Buresi Vice Choir Leader Busy Abaho Chief Intercessor Nayamare Harrieti Vice Intercessor Kayas Anati Niwebare Eshara Zayu Nokwehayo Yesu niwe matsiko bambe mwebare okutandika obuhereza mututambire niwebare abatandikire muburire njeri Uganda n'ensi yona hariho abandi bantu babeheireyo okushabira obuhereza ng'obugendo mu maisho Aneti turyamuhirwa kuba jehamu Uri mana yebaza na joy chasimire Evangelist Pastor Nathani rwa Yesu atuheire dokasi abamurungiruthi ogofuravia kuri bunamanya neito Zayoni twabasima Yesu niwe matsiko bambe mwebare okutandika obuhereza mututambire niwebare abatandikire muburire njeri Uganda n'ensi yona Yesu niwe matsiko bambe mwebare okutandika obuhereza mututambire niwebare abatandikire muburire njeri Uganda n'ensi yona Okusima kw'omutano ahari Bishop wetu Bishop Gideoni Mugisha obeire olutindo kandi omuzire murungi Yesu niwe matsiko neranganwa tutikaye bwakusima amakanisa agatwatsize omurugendo Destiny Burigi eyebembeirwe Bishop Gideoni Mugisha
Kristo eshuru y'amagara mwebare mwebemberwe Pastor Amos back to the Bible Principles Church eyebemberwe Pastor Somebody Divine Spirit Church mwebare erikwebemberwa Pastor Freddy Kamwine back to Bible Truth Church erikwebemberwa Pastor Purima omujuni w'omuntu ni Yesu nimwebare erikwebemberwa Pastor Turiyo Simon entumwa za Kristo nimwebare erikwebemberwa Pastor Dennis Matko irakaryanzamba y'abanyima erikwebemberwa Pastor Nikolasi nimwebare twena tuyimbise Yesu niwe matko bambe mwebare okutandika obuheereza mututambire nimwebare abatandikire mubuulire enjiri Uganda n'ensi yona nimwebare abatandikire mubuulire enjiri Uganda n'ensi yona nimwebare abatandikire mubuulire enjiri Uganda n'ensi yona Bishop nimwebare abatandikire mubuulire enjiri Uganda n'ensi yona nimwebare abatandikire mubuulire enjiri Uganda n'ensi yona nimwebare abatandikire mubuulire enjiri Uganda n'ensi yona nimwebare abatandikire